la khaira fi 'abdin la yasqamu jismuhu wa la yazhabu maluh. Innallaha idza ahabba 'abdan ibtalah. Ndek solah, ndek bagus, di sopok panjang manik Nabi. La yasqamu jismuhu, sandek wah alami penyakit ndek bagus. Badek-badek tiang niki dari tiang yakin dek narak sa dek wah sungkan. Jamaah dini jamaah laki pasti selapuan wah alami searan sakit. Lagu mara atur tiang sak baru sampunang sak suuzon parandiri tebenci tegedekang isi Allah Subhanahu wa taala sehingga tican penyakit malah girang terdengar dengan sak kena tican rahmat. Badak kena sakit, oh berarti tican rahmat si Allah taala. Padahal searan rahmat niki tesayang nih, tekasih sayang, tekangan. Dong muda lamun searan tekangan je dendek sakitin. Lamun searan kangen. Lagu kembe lamun sakit ini dengan kena tican rahmat, tican kasih sayang. Lau di guru-guru sak ngajahang doang gih di sekolah. Ini kadang-kadang intat muridnya gih, out kentok murid. Ini kadang-kadang sak ngerampet. Oke, sak hadir niki luwe, sak jari guru di sekolah, di madrasah ataupun di santren-santren sak ngajahang ngaji. Ini sak ngerampet, ini sak ngerebes, ini sak out kentok, nyakitang. Lagu apakah niki merupakan kebencian daripada seorang guru terhadap muridnya? Justru isi sak kangen sayang lalu di pak murid. Saya nggak lamun yang dek tintat, lamun yang dek terbes, ini ya terus menerus nakal. Sedangkan dek tarak mele kita anak jari niki nakal. Lagu iya sak bangki niki serba salah kadang-kadang guru-guru sak ngajahang di sekolah. Dek nara antan kanggo kembe-kembe. Ukuran anden sumpah isi murid nggih. Pun yak ngerebes mun telah kurang nggih. Keberatan sak terbes tempuk niki, guru sak ngerebes sak sumpah isi murid niki malahan tebau mun tamak penjara. Nah padahal nggih iya salah seki entan nggih lantaran macam-macam jiwa manusia. Arak sak becat tekeremak sekedar sak teserep-serep tetelik doang nyerak betelah ngerak berubah. Arak sak dek bau sekedar teserep doang lamun dek tepuni akhir tepuni. Arak sak dek bau sekedar tepuni jamak-jamak harus tersemperat. Ini berubah akhir tersemperatkan. Arak sandara mempan sak baru-baru niki teserep ndek ini tepuni biasa masih hendek tersemperak masih dek narak lejuk terpaksa terampet baru nini berubah. Nama kadang-kadang lagu itu ndek paham sejari dengan toa ini sak lapuri nisi kanak musaran kanak meletilon berlebihan dan bebarak. Tempuk si gurun jangan kerebak pinang. Padahal dia nyerang tinta. Lagu adik sak tilon isi dengan toha. Iris gede nggih. Di pira-pira sekolahan kadang-kadang nggih datang dengan toha di cara entan beketuan-tuan dulu. Langsung PT guru mbek sak paran wah empuk anak nggih. Buk pengamuk-ngamukan.
Mula lamun sak waharan serah bijajari niki ojo guru, silahkan. Guru yang lebih tahu, yang lebih paham ngembentan didik anak. Lagu niki sak bini-bini nyenceng gih datang ojo sekolahan mau ngomeh ngenyek. Aku doang dek kuah kelintur anak kunin gih. Mau kemolahan pada sampuk-kumpukan kanak. Tekembi lalu serah aja sekolah tajah hangdi. Nggih. Aja hangdi. Jadi lamun dek berlebihan entan bijajari niki ndek niat sampai keras entan ya tebeng peringatan. Niki harus pada paham. Adek ndak bijajari niki ketatalan. Mau demen terus lema adek embau nggih tekilang bebarak jok balik pada antan tempuk tilon nggih. Akhir salah kejarian kanak-kanak niki. Nah jadi itulah katur tiang nggih. Tima enjak berua tesakitin nggih. Kanak-kanak niki justru isi entan sak tekangan lalu isi guru-guru. Allah Subhanahu wa taala icanin penyakit menunjukkan kasih sayangnya nggih tipak tiang pelungguh sebagai panjang. La khaira fi 'abdin la yasqamu jismuh. Den solah hidup sopok-sopok panjak lamun dek nuwah alami sakit. Wala yazhabu maluh. Mu dek nuwah telang dua bande. Marantan sa pasti tu alami sakit. Insya Allah uah tendah alami searan kehilangan harta benda. Kehilangan kepeng benang. Kehilangan motor nggih. Kehilangan pakaian, kehilangan macam-macam. Kehilangan perhiasan, dompet dan sebagainya. Lamun dek wah alami malah kurang bagus manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kembe innallaha idza ahabba 'abdan ibtalahu. Sehingga ia tanden Allah taala kenya ke lalu dia coba nya ke lalu ya beng tujian. Apabila Allah taala kayun pia sopok-sopok panjak menjadi kekasih manik Nabi pastinya beng ujian ya beng cobaan. Nabi jari ujian jari cobaan penyakit nggih. Entan sak ticanin sungkan sakit niki adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Lamun tahu sabar tahan terhadap ujian niki maka luluslah seorang hamba niki sebagai kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Dait iya langan ya teparu dosa salah sak terlanjur tuah gawe. Ma min muslimin iza asabahu min maradin fama fawqahu illa hattallahu min sayyiatihi kama tahattu syajaratu waraqaha. Tidaklah seorang muslim manik Nabi apabila tuji isi sopok penyakit ataupun sak lainan telang kepeng nggih telang dua bande illa hattallahu min sayyiatihi kama tahattu syajaratu waraqaha, kecuali Allah Subhanahu wa taala akan menggugurkan dosa-dosanya mara entan sak berguguran terik daun-daun kayu sakwah gero oleh dosona. Sangka sampun Presiden Nabi sallallahu alaihi wasallam jangok sahabat sak kenya kesungkan bepasengan aran Salman. Bemanik Presiden Nabi tipak Salman samu jangok waktu nike innalaka fi matcaika salasu hisar. Entan sak tinduk dek tau tures karena sakit. Muli entan sak tinduk tia manik Nabi sallallahu alaihi wasallam tipak Salman arak telu bagian ya mau. Pertama tazkiratun min rabbik, tican peringatan aran si Allah taala. Tican peringatan entan sak tican sakit.
beremben dan tican peringatan isi penyakit pasti lamun searan alami sakit mara atur tiang saone iya gara-gara dek tahu hadir ojok pengajian, iya gara-gara tendek tahu lalu hadir ojok masjid lalu sembahyang turut batur berjamaah, iya gara-gara tendek tahu lalu milu turut batur gotong royong lalu beramal angsu batu angsu gres nyaka dengan sak bangun masjid dek tahu lalu milu tumput rurung gih gotong royong barang kaca jamaah sak lainnya niki lamun sakit maka ada tahu sembahyang dek tahu marak batur sempurna entar sembahyang toko entar sembahyang ini terkadang-kadang dek tahu sembahyang toko maka sembahyang tinduk entar sembahyang niki gara-gara sakit dek tahu sempurna entar tegawi. Nah niki menjadi peringatan tipak tiang pelunggu senamian lamun talami sakit untung sak masih hentas sekedar sakit mu ini lanjut ojo kematian nah lamun wah lanjut ojo kematian ja lantong-lantong sembahyang tinduk masih ditahu lantong-lantong sembahyang isi angen masih ditahu lamun tuah aran mati. Nah jadi peringatan tipak tiang pelunggu senamian untung sak masih sekedar sakit lamun wi sak masih sehat ini abot ini temales hadir ojo pengajian banian tenyisik-nyisik betlojo di judul lawang saling gutuk jamah bini saknya kesehat mu sak tua sakit teberangan-rangan lagu wahangkah tetau lampak wasteruk iya buat nyesel mu alhamdulillah lamun sehat jadi peringatan wi wah karena alami sakit gara-gara sakit itu tahu lalu hadir jauh pengajian mu nani tijan sehat ya Allah Ta'ala mu ya baju-baju doang tazakiratun min rabbik sangka syukur lamun tijan penyakit sampuna sak suuzon berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dek sak paran diri te apa baik tahu salah sak pemanik lalu si Allah Ta'ala ini lalu sak dek tahu salah padahal manusia paling perkit isi dosa ini bingung apa baik tahu salah mesak jaga searan sakit-sakit luntuh pirat baik searan tican kenyang syukur tican penyakit si Allah Ta'ala lantaran tazkiratum mir rabbik. Ini kisah pertama. Wa tamhisun wa kafaratun lima salab min zunubik manik Nabi ajak Salman. Sak kedua, ia jari persik sekaligus jari penebus tipa dosa-dosa sakwah gawe dalam keadaan sehat. Umar atur tiasa baru nggih dek narak dengan sak selama naran jari manusia aja dek narak dengan sak bersih oleh dosa salah kullu bani Adam khata'un selapuk manusia manik Nabi khata'un darak ndek berdoi salah darak ndek berdoi dosa selama naran bani Adam selama jari wai balok Nabi Adam sehingga al-insan mahallul khata' searan jari manusia niki merupakan sarang daripada kesalahan selaput pada tahu pihak salah wa khairul khata'in at-tawwabun lagu dendek terputus harap pesimis raring salah mundara antan tiak tahu persik kesalahan niki khairul khata'in at-tawwabun dengan maling gawe salah dengan maling gawe salah arak maling sebagus arak maling sesolah saya ndeng izin lamun teu memaling solah dong jeruan buntung iman sok nak ganti bebahara aja maling sak solah adalah maling saengkah maling sak tobat singkat amun arak maling hadir makin silap pada tobat enggak ada saja ini tobat jari maling nih sak paling anu sak mula melet paling nabi paling dedere
Sangat anu iya melean itu paling lamun dedere yak ninik baen jerih nggih tukang paling. Lagu lamun dejari tukang paling dedere nggih sak merari. Pedas-pedas juluk nggih. Pedas-pedas juluk baru demak keslabiak muplaian. Sangat arak niki dan jareman pedas lalu. Entan telek iya pendek pengantin sak juta paling sok ngoros-oros doang. Muni dengan setoros masih londo. Lagu niki jasik pencur. Arak cerita lain niki dengan lingsir. Dengah kanak bajang berjanji yak merari. Di malam sekeni mu tahun yak tantih. Di selak antara rempung punti dait bong. Zaman lain tuh narak bong nih. Murin pawon. Nah, basen nggih cerwayah saanu niki. Mau tuahnane aja bahasa. Akhirnya ngere catet nggih. Catet tanggalan. Mu ingetang. Sampai datang li malam perjanjian kanak bajang samun dengah baru niki. Mu nyerek timpes nggih. Lampin-lampin bayinan. Bungkus nggih. Mu demak telekung sebinian nis laki semegrib. Mu juluan ieu sadang diri nggih. Li tahun sa ngantih pengantin saat itu terbaik. Mau berkelumbung isi telekung nggih. Mu bungkusan pakaian li deket. Lah mu onek-onek nggih berkerusuk kuning dengan saat itu bait. Be tahun tatih nih mun janji piran selak antara bong dari rempung punti murin pawon. Mu tolin tepete kendaitan nggih. Kendaitan arak dengan berkelumbung isi telekung nggih. Mu arak bungkusan pakaian. Nah neja ieu. Mu arak jari demak bungkusan pakaian nggih, arak jari demak kelelak langsung terus oros nggih. Mu pelai takut lalu sak kendaitan. Mu padahal niki anak ngapenina nggih. Timak jatoat lamun nina arak ke juduk nggih. Niki mama mu toa nggih. Dek mandak jauh lalu datang sak teplai ang mu ngaut kelelahan wah. Nggih. Mau dengan sak memaling para pelaluk sak tedait nggih. Kawan nyungki nggih. Wah dek taru nggih. Mune dengan tohak mama nggih. Lodo doang play jok bat cerita niki nggih. Nah sampai datang balin calon pengantin sak mama nggih. Wah luwe nganti lagu zaman nike dek mana rak menah marak mangkin nggih kadu listrik kadu lila cecopok mutama nggih li balik sadang awah tahun yak tokon nggih lagu dek mbani sak li terang-terang lalu tahun tokon nggih mempilik pandu-panduan segede li murin tekan sambil sak nunduk domar ini nggih berkelumbung isi. Nah, lakukan temaklum searan pengantin dedara masih pelilaan. Tetedoang sama rak nike nggih. Pelilaan aran baru datang. Dek narak sak pedasan lalu. Padahal wah keriput niki nggih. Mu mama. Awas sak jauhan malam nggih. Mau kira-kira wah ngantok ukuran nggih. Mau dedare-dare bajang-bajang sak itu bejango-jango pengantin gitu suruh lah hulek isi pian balik ane juluk lemak malik istirahat induk juluk pengantin mau biasa searan dengan baru nggih dek mai idap sak induk mesak-mesak adik narak bae jari pengganjing nggih tentu dek mungkin nggih sak jadi pengganjing niki dengan toa tepedah dedare nggih lah mau lah nggih sak itu bejango niki sekit kamu jandot juduk jadi tukang ganjing pengantin dek nisah mesak tinduk-tinduk akhir ta meuli kamar nggih tetep lagu dek bani buka kelumbungan niki seketi dong kita nggih sambil sak bengkok-bengkok akhir tinduk lah kanca dua li kamar pengantin sambil sak pikiran nggih ngemben tan ya lepas nggih. Saya nggak bahaya nih kidong pelot sok dedait ya nggih. Iya bejorak padahal dengan keseriusan. Nggih. Mau di tengah malam pihak-pihak diri sakitian melet li ahi nggih. Mau bedodok li dedare sak jadi tukang ganjing. Dia juluk dengan anak.
sakitian anaman ke arah-aran WC dah jadi lain ni tu tengah kebon. Nah wah sak selesai nggih li ai mun tijo ang tebadak ni tak buang tak berbisuk tungkulan nganjang doang. Nganjang doang. Ni ke ni. Bet kau si perangkak ngantok. Anu sakiti me. Dia dah tahu besok di angka iya nak sakit. Apa kerere jamaah dia emang be duduk cerita. Dia engkau sak ngone lalu nganti nggih. Ni tukang dengan keri wong si berangkat pokok sak nyerak mah teh menuju. Oh dia pun terbuka ang nggih. Peloncoran bom. Mu niat tokonya yang kayak mu nadahang sak tebisuk. Nggih. Baru ensa nggih bedore sak jari tukang bisuk nggih. Masya Allah kan anu wah lingsir niki ngepe nggih. Mu apa jaga pendait nggih sabab bisuk niki mau langsung nyurak nggih. Aduh ina unin nggih. Mu ieu balacat pelayo jog timu nggih. Apik-apik jari tukang paling nggih. Maling sak solah nggih. Maling sak mele engkah khairul khata'in at-tawwabun nggih. Manusia berdosa salah sak solah adalah manusia sak mele engkah nggih. Mele taubat berhenti daripada perbuatan dosa. Mu langan entan sak tican penyakit niki hadirin senamian. Ieu langan ya tamhisun wa kafaratun lima salab min zunubik manik Nabi tipak Salman nggih. Pertama yang terpersih, kedua ia jadi penebus atas dosa-dosa sak terlanjur gawe di dalam hidup. Nah sak ketelu jak manik Nabi tipak Salman anna doa al-mubtala mustajabun pada Allahumma stata. Doa dengan saktican ujian penyakit mustajab murah ente terima si nenek murah ente kabulang si Allah subhanahu wa ta'ala pada Allah mastata'ta. Karena itu berdoalah, mohonlah, mintalah kepada Allah sekuat-kuatnya manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampunan sa beridap nggih arak kesalahan mun tak tegedak si Allah subhanahu wa ta'ala mutijan penyakit nggih justru pantas lamun narak dengan kenetijan rahmat. Lagu itu sekedar sak nurut-nurutan nggih. Sekedar sak nurut-nurutan netijan rahmat namun teketuan jak entum melengo ya kan itu sakit segerah ya rendet sayang. Hadirin jamaah bini jamaah lagi nyakan sak tiang ngiring ngaji 2 minggu si sampun liwat niki matur tiang beberapa hak sesama muslim sa harus tetunayang harus terpenuhi tipak semeton jari pada Islam sak sebut li dalam hadis Nabi sak 6 macam. 2 sampun tiang matur piran li pengajian nggih. Pertama lamun tebedait adik sak besalam nggih. Kemudian sak kedua lamun sak tundang ojok perwahan adik sak hadir adik sak datengin arak sak wajib lamun tendek hadir tanpa alasan tanpa halangan niki justru berdosa yakni undangan di dalam walimatul urus undangan pegawai dengan sak nyelesiang pengantin. Nah makin tiang lanjutan sak ketelu manik Nabi apabila ngendeng adik sak tenasihat izas tansohaka pansohhu manik Nabi. Apabila endeng adik sak tenasihat pansohhu adik sak
nasihati. Lagu enggak nih sekirang lalu endang nasihat nih papa acara perkawinan. Ya baik sak endang nasihat ojok ustad, ojok tuan guru sak hadiri acara pernikahan. Padahal mula justru ndek pengantin niki doang nggih. Lagu selapuk pengantin baru sak hadir tau nikah nggih. Toa ataupun masih bajang butuh peringatan, malah lebih butuh nasihat. Dah kan sali silinsir nggih sak jadi pengantin baru. Yo paran dik jadi pengantin baru niki nggih jamaah sawah putik-putik jatan. Pengantin baru masih nggih. Lagu pengantin baru 10 tahun nggih. Pengantin baru selai tahun. Nah sabruk tekawin niki ya aran bae baru sejam nggih. Selapo so baru doang. Lagu arak sak baru petang dasa tahun. Nggih warak linggih-linggih lah. Lebih butuh untuk diberikan nasihat. Wajib hukum apabila tendengin nasihat, wajib berbayang nasihat. Malah jangan temanika ngisi Allah Subhanahu wa taala. Sa insyaallah niki selaput pada apa lagi? Surat Al-Asr. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Niki manik Allah Subhanahu wa taala sak nyataan selapuk kepada alami kerugian hidup kecuali lamun tamak diri li kelompok pertama amanu, kelompok dengan sak beriman, wa amilus solihat dait dengan sak begawean solah, begawean bagus. Bekenan begawean bagus, pegawean sak datengang manfaat baik ojok dirin sendiri ataupun ojok batur lain lagu sesuai maraantan sak tepenituk tajah di dalam agama isi disida Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki paran pegawean bagus, pegawean sak datengang manfaat tipa tiang pelungguh sendiri ataupun ojok batur lain mu kena entan tegawe sesuai marantan sak tajah isi Nabi sallallahu alaihi wasallam atau sesuai marantan sak tajah di dalam agama. Ndak teparan setiap dengan sembahyang beramal soleh, belum tentu. Raring sak bersedekah mutak parana doang amal soleh, belum tentu. Hadir ngaji mararuan niki apakah amal soleh, belum tentu. Memang datengang manfaat lagu kena tawendik entan sembahyang sesuai marantan sak tajah isi agama. Kena apa ndik entan bersedekah sesuai marantan sak tajah isi agama. Kena ndik entan hadir rojok tau pengajian sesuai marantan sak tajah isi agama. Lamun kena alhamdulillah niki termasuk dalam amal soleh, termasuk dalam golongan kelompok dengan sa ndek hidup rugi li bawon dunia lebih-lebih li akhirat. Sa ketelu manik Allah taala wa tawasaw bil haq, li kelompok dengan sa ini saling peringat, saling nasihat, saling nasihati Nabi, saling nasihati kebenaran, menasihati semeton jari tiang pelunggu senamian ada yang kena, ada yang kena entan berkelakuan, ada yang kena entan begawian. Nande sekedar dengan sak nasihati doang harus ada yang kena. Sak benasehat endah ada yang kena entan benasehat. Awasau bil haq, ada yang saling nasihati tipa kebenaran dait carentan endah ada yang kena baru ya berhasil
Wa tawasau bis sabr. Dait adik saling peringat dengan kesabaran. Peringat batur adik sabar, dait ite yang dah sak meringat adik sabar. Justru dengan sak meringat lebih perlu sabar. Saya nggak kanang ini kenongi dengan sak teperingat muan londo-londo doang gih. Kadang-kadang ini ngelawan, padahal itu penito aja hadis sak kena lagu ini ngelawan. Lamun ndek sabar jadi penasehat, ya sak salah tipa. Kenyakan tang sak berangkat ibadah haji lain, luwe anggota kelompok tiang sak lingsir-lingsir gih. Sak lingsir-lingsir mau uzur-uzur mau dek njari si sekedar bentan sak tajah. Kenyakan sak manasik haji li balik doang, perlu arat langsung gih, perlu tebimbing benito aja bentan ada sak kena mau arat anggota kelompok tiang gih lingsir bini mau tang meleceh ke kena tewendek entan sak pasang niat papu ini tak kena wah ada berniat tentu doang gih likat-likat dek ngilih lah kan wah lain angan teniki gih kata keremak adek kena entar masih dek narak ngerespon likat-likat dek milih gih mau parang tiang yang dek dengah malik tang papu wah sudah berniat maka likat no untuk serangan gih coba irengudik betul mending kena tang gih sila lamun dek sabar jadi tukang nasihat jak doang pelet teng gih coba irengudik betul mending kena tang laun salah entan laun ya ketua do nintang kena pantas peringat si Allah Ta'ala desa wa tawasau bis sabr. Adik saling nasihati, saling wasiati, saling pesan dengan kesabaran. Santar isi sak penting dan perlu memang searan aran sabar. Arak wah sepeleang niki. Kebetulan niki berprofesi sebagai seorang dokter. Kenyakan sak liwat lalu ojok tau sak begawian mau entelek arak papan pengumuman saya mele terima nasihat ada sak berdaftar bayahan ini cukup mahal saya mele nasihat ada sak berdaftar mau bayah pendaftaran melengu dokter niki nasihat apa saja yang harus tak bayar pendaftaran endah anak apa murah-murah nggih 1.002 niki jang kejutaan isi penasaran lalu narumai baik berdaftar lain nggih mun tamak pendaftaran nah akhir selapu dengan sakwah berdaftar terpanggil ya terima nasihat mun tama kumpulan kencese lapuan dengan sak berdaftar sugun ustad nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, berarti si dewa pada siap terima nasihat nggih tuan guru namun ngeno ane pada bersabar pesan tuan guru niki nggih pada sabar ane lamun wah ngeno jak pada sugun ya segera enggak ngerasa kena pada sabar nggih jutaan isi maya ini pelingin darah bayah maya enggak ke aran tebayah isi jutaan lalu tahu aja jadi apa tahu kena sehat diri namun sekedar menunya akhir dek ngonek cerita niki datang surat mutasi terpindah tahun ya begawian dokter niki ojok luar daerah harus lewat laut perlu nyak bekapal alik jelon sak berangkat nggih dengan terburu-buru nggih lampak berangkat balik nah, datang pelabuhan dimin nyak berangkat kapal niki wah tak muni nggih peluit kapal sirene kapal wah tak muni tan berangkat
Mara-mara jarak, wah peralatan ketinggalan. No, lamun searan buru-buru jarak baik nggih. Mu sangat isi yang penting dek niat tawari. Lamun ya ulek baik niki kemilinan wah kedung bayar tiket. Nggih. Lamun ya milu di kapal kemarian. Alat berembe. Melengu-lengu mu inget ya nggih. Oh tentu pegawaian kuah beli nasihat sahabat sak mahal lalu. Mele tegadu yang ngono tangge. Arane temak we berangkat lamun menuju. Ulek bae. Timak jak wah kedung bayar tiket. Ana ngapa milih nggih teburungna niki pen kapal. Temak ka berangkat meh tulakang kepen. Namara jemak nggih. Tiba-tiba datang informasi bahwa kapal sak yang tumpangi wi niki ketelep nggih. Karem. Mu ndarak sekik-sekik penumpang sak selamat. Selapun pada kacep. Lantong-lantong supir. Alhamdulillah kena kejak mahal lalu nasihat sak piran nggih. Anden kia ndek sabar milu tayat li kapal sakno tentu aran kedong ya masih jang kena nih. Pasti ya milu wah mati barang kaje penumpang sak lainna. Alhamdulillah. Akhir marak jemaah pun berangkat nggih. Niki jak siap selaput peralatan darat kemarian. Sampai li tahu sak pegawaian baru. Ndek ngonek masih Malik alami anu saaneh nggih. Lebih aneh Malik niki. Arak papan pengumuman. Niki jak datang lek datu niki pengumuman. Saya mele merari kancana. Ini pengumuman nggih. Silahkan daftarkan diri dan akan dibayar, akan diminta sebagai pengganti dari datu di tau sak niki. Lah nejakan luar biasa. Kimat jak ndek niki doang lamun sak daftar merari lalu jak nggih. Jamaah lagi sak paling cemoh. Padahal sak bini-bini niki jak ngilang nu. Nejak pau tak berdaftar, nggih. Nah akhir milun tamu pendaftaran. Lagu arang perjanjian. Ma'arang wah berdaftar den kanggo burung. Niki tanda tangan di atas materai. Den kanggo burung. Apa kena semenek ni? Akhir li waktu sawah tersepakati tetapang piran tahun ya telah kuang nggih. Tara angkat nikah. Datanglah Pak Dokter niki. Satu persatu sawah berdaftar niki terpanggil. Ternyata nggih Semarang wah tekawin muktahme jok kamar pengantin tesugulang mayatna jenazahna tesugulang Semarang wah tame nggih demak klaim aja siapang wah korong batang mah nyala besen dokter niki mu ndara aran burung. Wah tanda tangan materai perjanjian nggih dengan kanggo burung. Nah inilah memenojak tau kak tutuk. Mulawi di kapal tau kak tutuk ternyata pak nah itu nak paju. Semarang dengan wah tamu di dalam kamar pengantin niki selapun tesugulang wah jadi bangke doang. Lagu daripada dia mati ndek jadi pengantin serian dakat sak mati pokok jadi pengantin. Darak kenen ya ndek akhir tekawin nggih siap tantih isi pengantin ini niki di dalam kamar tamu-tamu di dalam kamar Masya Allah nggih pengantin ini niki pantes dan darak butahan entan tadahang diri bisa tulen nantang nggih musaran jamaah lagi tetantang di nararan nolak nggih mu beninges luar biasa nggih li dalam kamar pengantin niki lagu baru nih nimpoh nggih dokter niki ndak juluk mikir juluk nggih pegawai tuah beli nasihat sabar nggih kemahan langsung-langsungan doang sabar gitu dek man bani langsung ndak saya berseteru nggih calon pengantin ini niki
Mau Semarang wahtama kok selapun pada mati doang. Sabar juga. Sampai tengah malam dek bekerdik-kerdik. Antih sampein pidem. Nah wasak pidem niki pengantin ini baru rapet-rapet. Alagu dek mbani ngelintur aja. Sangke ya arak racun. Kebetulan arak belincak di tembok membau ya nggih. Coba tes. Nah ini lamun belincak nih mati aja berarti ya beracun wah manusia nih. Mau coba pekelintur nggih. Jelek naen belincak niki ndeng kembe-kembe. Terus nggih dek keruan tau kelintur-lintur. Nah lagu pas nggih. Li papah daden ya nggih. Iya tau pekelinturang belincak niki langsung keras. Nggih. Nah nih ya kan nih tau penyakit nggih. Mau coba bau belincak sak lainan malik tes di selapuan awak dek narak. Enggak. Li papah daden niki doang. Mau coba periksa karena dokter ya endah nggih. Mau boyak niki ternyata arak binatang nggih. Arak makhluk sejenis tengeru, teledu, kalajengking. Sangarak dek ngerti kena tengeru teledu, gih. Ala nanuk luwek lalu bahasa di Lombok niki. Niki lamun tekelintur doang dek susah ngakuk, langsung nyemati. Mun bau yang kecepit. Isi alat, mun teteh, gih. Mati. Nah wasak niki jamun cobaan, gih. Mu ternyata ngembe-ngembentan nggih, ndeng kembe-kembe nggih. Lulus mesak ndek mati. Kelemak-lemak wah sak sadangang wah korong batang nggih. Jangan ketengari nedek nini arak sugun-sugun nggih. Pengantin ini mun tepete. Tepete ya tepete mayat nggih. Ternyata kemos nuah. Ya jak nggih. Ndek tedai tuah mati. Mu mesak lulus. Selain isi mau nggih. Senine nggih. Jua langsung marak perjanjian datu niki begentiin langsung jadi datu. Barang sepele lalu nggih. Sabar. Mu niki mahan ganti si Maya. Lagu insyaallah para tuan guru jak darak nggih yang payah. Pokok suka doang lumbar. Insyaallah ya taturin ticani nisi para tuan guru nggih, para ustad nasihat peringatan tiba tiang pelungguh senamian nggih untuk keselamatan tiang pelungguh dunia wal akhirah. Hadirin senamian, lamun sak kayun beluan pengajian. Jelo niki bareh galeng-galeng niki di Montong Brure tahun narak pengajian. Sak rapet-rapet tiba Montong Brure biar Montong Brure bahasa jamaah dede batu. Niki libat pengongsor termasuk dalam wilayah Desa Rarang. Pengajian niki yang isi Dani Al Mukarrom Tuan Guru Haji Lalu Badarudin. Sak kayun pengajian sak jeneng sepak makin dek beliau yang memberikan pengajian nggih bareh ngiring hadir bila perlu selapuan niki pengajian Isra Mi'raj hadir nggih selapuan bareh insyaallah dan kesampaian pengajian Isra Mi'raj nggih isi Al Mukarrom Tuan Guru Haji Lalu Badarudin niki li Montong Brure nggih. Jamaah saleh pengonsor li bongkor nggih. Li pengge li bat-batan endah li embung karung nggih. Li nyanggi rapat doang tiba Montong Brure niki di wilayah perbatasan nggih antara Lombok Timur sadait Lombok Tengah. Niki selesai zuhur atau sekitar jam 2 pengajian. Namun adapun makin niki jak sekedar niki nggih dari sin pengajian nggih. Mudah-mudahan di jelo pengajian sa tema nggih tau Malik ngiring mecunduk bedait li tahun niki yang ngiring sareng sami mengikuti pengajian saya jaga sajari upaija pengajian untuk jelohat ya datang mau dawak yang ngiring sareng sami
tutup dengan sama-sama berdoa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Wa taqabbal minna ya Allah salatana wa sa'ira ibadatina wa a'malina wastajib du'aana kama wa'adtana innaka la tuhliful mi'ad. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina wa fahimna ma la nafham. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina waladhdallin. Kurang lebih dan tiang matur jamaah namian, tiang tunas ampure, tiang tunas maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.